Oke, ini mau bikin pesawat jet model F15. Jadi kalian yang mau coba buat, silahkan download dulu polanya. Ini ada di deskripsi video ini, link downloadnya. Nanti kalau udah di download, isi filenya seperti ini. Nah, setelah kalian download dan sudah dibuka filenya, tinggal kalian print saja ini. Ini kalau mau kalian print langsung nggak masalah, tapi kalau mau diperbesar juga silahkan. Tapi untuk yang akan saya buat ini ukurannya agak saya besarkan dikit. Jadi ukuran aslinya itu kira-kira ukuran plannya kira-kira cuma 50 cm bentang sayapnya. Ini saya mau buat agak besar dikit. Jadi saya print kurang lebih 150%. Jadi saya pakai 150% skala printernya. Jadi pakai poster, lalu tilt scale-nya 150%. Ini kira-kira jadinya bentang sayapnya 75 sentian. Kalau kertasnya ini ukurannya tetap pakai A4.
Aduh, aduh, Putus nih. awas, hancur, aduh, aduh patah. Hancur. Putusnya. Aduh. Fatal, hancur. Putus sinyal kayaknya. Ganti moncong. Ganti kayak gini loh, atas loh pada lagi. Nomor tembok. Tinggal potong. Oke lah, lumayan walaupun jatuh mungkin karena kendala di elektriknya ini. Pesawatnya enak, anteng, penak kok Mas Anu mabur ya. Oke lah, nggak apa-apa, dibenerin lagi, besok tes lagi. Oke, terima kasih sudah menonton video ini. Ya, lumayan lah buat hiburan. Oke, kali ini video kiriman dari seorang builder yaitu Pungki Sasando dan Denny Kurniawan dengan channel YouTube Pungki Sasando, asal dari Boyolali. Ya, ini pesawat jenis ATR 72. Jadi kalian yang mau pesawatnya atau karyanya juga saya cantumkan di akhir video di channel Nusantara Hobi. Silahkan kirimkan video kalian semenarik mungkin ke WA saya ke nomor ini, di deskripsi juga ada nomornya. Oke, terima kasih sudah menonton dan selamat menyaksikan video dari channel Pungki Sasando.